Ji bo xwe amadekirin bo derbiya Herêma Kurdistanê. Yana Zaxo berdewam e li ser yekeyên xwe yên rahênanê ku ewa ji van e li sêşembiya bê li yarîgeha nêvdewletî di navbera Yana Zaxo û Yanê Hewlêrê de birêve biçît. Ji bo vê yariyê jî dê rahênerê Yana Zaxo piştbestinê li ser hêla hêriş birinê ket. Ji bo bidestveînana sê xalên yariyê û razîkirina piştevanên Yanê. Ji ber ku di yariya borî de Yana Zaxo rastî wekheviyê bûbû di gel yaneya Kerbela bi golekê. بسم الله الرحمن الرحيم اكيد استعداداتنا جيده الحمد لله والشكر يعني الفريق وضعه ممتاز وكان يعني من خلال ما ظهر به المباراه الاولى مباراه اربيل لها خصوصيه الكل يعرفها يعني ان شاء الله يكون الفريق عند حسن الظن دائما احنا نحاول انه الفريق يلعب بشكل متوازن يعني حتى يكون وضعه داخل المباراه مستقر. Yarîkerên Yana Zaxo amadebaşiya xwe diyar dikin bo yariya digel Yana Hewlêrê û hêvîxwaz in ku piştevanekê mezin li yarîgehê amade bibit bo palpiştîkirin li yarîkeran da ku serkeftinê bi dest ve bînin. İnşallah sêşemê lebek qewî me heye gel Yana Erbilê. İnşallah ez daxwaz cumhurî dikim amade bim bo lebê û cumhurî me rastî dereceyek li ser Iraqê hemê daxwazî serkeftinê me dixwazim. Taban me berheviya gele başa kirî û inşallah me netîcek baş înin kin diyarî bo cumhurî me. Rastî wekî te gotî bidayetê ev yariya gelek zehmet e bo her du yana tu zanî çi ku ev bijne derbiyê Kurdistanê û derwî li hemî alemê gelekî bi zehmet e. بصراحة بجمة پشتی امش الكربلا زبرين ام زبرين و روجك ما استراحة ورگرت پشتی اینگه ما دست براهنا ناکری الحمد لله آمادیت ما گلکت باشن فريق خمية كاملة فريق خمية جاهزة راهن رايش یه کارت یعنی سر خالد هزبونی و زعیبونی یان اربیله افیاری ها بصراحة از بجمة كاك زيرافان افیاری ها دي هر فريق حالة نفسي يعني مستعد بتر بويار يهادئ بتتصاحده شن بجمت او فريقه دي بتابه. Di werzîniyê xola Iraqê de ya Tepapê Yana Zaxo êkem yariya xwe digel Yana Quwet Cewiyê encam neda. Ji egerê beşdarîkirina Yana Quwet Cewiyê di xola Asya de û di yariya xwe ya duwê de li gel Yaneya Kerbela kefta tora wek heviyê û ji bo yariya bihên dê ergê wê giran bît ji ber ku Yaneya Hewlêrê xwedana çendîn yarîkerên xwedan şiyane û nabîte pariyekî asan bo Yana Zaxo. Lê piştevanîkirina berdewam ya piştevanên Yana Zaxo bo yek karteka fişarê ji bo her yaneyeka yariyê digel Yana Zaxo de encam bidin di nava yarîgeha Zaxo de ya nêvdewletî. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.